Jadi ini semua menu yang ada di nasi bebek Surabaya yang di depannya alun-alun Kota Batu. Mas. Iya mas. Sebentar ya. Mau ada yang menusuk ke hidung. Menusuk ke hidung. Tunggu aja pokoknya. Apa itu mas? Ada deh pokoknya. Oke siap, tak tunggu. Oh, ternyata ini penyebab semua pada batuk-batuk dan bersin-bersin akibat dari sambal gongso maut yang dioseng bareng bebek super empuk dari Bebek Goreng Surabaya yang punya banyak sekali menu olahan bebek goreng, mulai dari bebek goreng kremes, bebek goreng remuk, bebek goreng original dan juga bebek goreng gongso. Lihat ukuran bebeknya juga bener-bener gede dan memuaskan banget. Kalau kasih kondimen kremesan, sambal dan lalapannya juga nggak pelit sama sekali. Beneran empuk dan mantap. Bumbunya juga meresap dengan sempurna. Sambalnya juga mantep pol, ada pilihan yang hijau dan ada yang pilihan sambal korek. Apalagi dimakan pakai kremesannya, beneran kerasa nikmat banget sih. Beneran gak bisa berhenti nyuap. Tapi jujur, yang bebek gongso sambalnya gak bisa ditahan. Pedesnya pol-polan. Kalau lagi di alun-alun Kota Batu, mampir ya ke Bebek Goreng Surabaya. Persis di sampingnya alun-alun lokasinya. Jadi buat kalian yang ngiler, selamat mencoba.